Pulaartiga angalattoorsuugaluarpoq, kisianni qanittukkut tassa soqutiginarlaartumut angalammat maanga pulaartissimavarput, tassa Jonathan Motzfeldt, tikilluarit. Qujanaq. Sumiissimanerit oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa Amerikami siullermik angalavunga. Aqqutaap pisariungaatsiarpoq, tassa imaattukkut Sverigekkoorlunga New Yorkimut, taava New Yorkiminngaanniit aamma Washingtonimut. Tassanilu aamma naalakkersuisunut oqaloqatiginneqarnit kingornatigut taava qeqertanut Danmark pigisimasaanut Sankt Thomas, Sankt Croix aamma Sankt Johnimik atilinnut tassunga ingerlasimavugut. Tassalu angalanitsinni taakku nunat takujuisagut aamma siornatigut tikissimanngisaannakkagut. Tassani misigisaqarpugut aamma nuannersunik. Aammalu tassani angalanitsinni Kalaallit Nunaannut ilaatigut aalisakkatigut nioqqutissanik aamma isumaqatiginninniarnernik ilaqartissimallugit. Taamaalilluni aamma qeqertat tasamanimiut kalaallit raajaanik sunaaffa aamma pisiaqartarsimasut maannakkut aamma suli annertunerusumik pisiaqarsinnaaneranut aamma periarfissinnialersimavugut. Tassalu oqartariaqarpugut Danmarkip qeqertat taakkua 1917-imi Amerikamut akigisimavai. Taamanikkut aningaasarporujussuunngikkaluarput 25 million dollarsinik akilersinneqarsimammata. Taamaattumillu maannakkut eqqarsaatigissagaanni immaqa ilaatigut Danmarkip peqqissimissutigilaartassavaa taama qeqertat alianaatigalutillu nuannertigisut aamma akigisimagamikkit. Taamatut angalanissinni tassa timmiartut atorsimavarsi, aamma angallatit allat atorsimagassi. Kisianni Sankt Croiximukkarassi nalullusi taakkuinnarsimanngikkaluarpusi. Ukua assit nalunnguarlusi. Tassa taakkua. Kikkunuku, tassa illit ilisarisinnaavakka soorunami. Tassa uanga taavalu aamma angalaqatiga aamma John Jensen tassa maani allaffeqarfitsinni pisortarisarput. Kiisalu aamma pingajuat una saamerleq tassaavoq Danmarkip Colombiami Nicaraguamilu ambassadøria, kisianni Udenrigsministeriuminngaanniit angalaqatigaarput aamma Verdensbankimi maannakkut direktørinngortussaalluni aamma kalaallit soqutigisaatigut tassani ilaatigut akileraarutigut millissaaniarnermi USA-mut aamma ikiortigilluaratsigu. Taava tassa imaaninngaanniit qaqiassat tikilluaqquneqarpusi. Tassa timmisartumik soorunami taakkununngarpugut, taava tikilluaqquneqarnitsinni taanna konsuli, arnamik konsuleqarput, taassumalu qallunaat erfalassuit amusimavaa, oqarpoq tulliani tikeraaruma soorunami kalaallit erfalassuit amujumaarlugu. Taavalu aamma naapilatta ilagaa aana qeqertap viceguvernøria, taavalu aamma allaffeqarfiani pisortaq. Taassuma assorsuaq aamma ilassilluartalu qeqertap illoqarfiatalu tassa uumap, Sankt Thomasip oqaluttuassartaanik oqaluttuuppaatigut, tassanilu inissisimalluarnerpaat ilagaat qallunaat aallartaqarfiat. Assorsuaq qangaaniilli alianaatsumik inissinneqarsimasoq. Una isikkiviuk sunaava tassa? Tassa uagut hotelitsinninngaanniit illoqarfiup Sankt Thomasip tassa isikkivia. Aamma umiarsuit makku angisoorsuit ullormut arlalipparujussuit tikittarput. Ukiumut qeqertat taakkua turistinik oqaatigineqarpoq millioninik tikinneqartarsimasut. Tassa qeqertat katillutik 50.000 missaanni inoqarput, Kalaallit Nunaata inuttaqatigiinnangajappai. Kisianni anginngikkaluarlutik, kisianni ukiumut turistit umiarsuarnik timmisartumillu tikeraartut tassa million missaa orniguttarsimapput. Makkua aamma anorisaassuit sumut atortarsimagaat? Tassa taakkua qanga qeqertat sukkeruanik, sukkussanik naatitsivigallarmata. Taava tassa tamakkua ima oqartarput aserorterinermut atorlugit atortarsimasaat. Taamanikkut ilumut inussiaateqaramik aamma nunaateqarput annertoorujussuarnik tupinnanngitsumillu aamma inunnik inussianik aggertitsisarsimallutik tassani pinngitsaalillugit. Aammalu oqartariaqarpoq maannakkut Amerikap ambassadøria Trotman, nigereq, Københavnimiittoq. Tassa qeqertani tassanngaanniit kingoqqisuuvoq ittukkui inussiaasimapput taama ittunik naatitsivinni sukkuarniarfinni. Una aamma. Taanna tassa qallunaat ilaqutariit tassaniittut aamma pulaarpagut, kinguaariit pingajussaat Lauritsimik ateqarpoq, Frits Lauritz. Nulianilu qallunaajupput. Taavalu aamma Qitornaa aamma qallunaatut oqalullutik. Inatsisartuni ilaasortaavoq ataaseq ernera aamma taanna ataatsimeeqatigaarput. Kisianni tassa taanna sukkuliorfimmi illu aaqqissuussimavaa tikeraanut inigisartaanngorlugu assorujorujussuarlu alianaatsumik qeqartap qiterpiangajaani aamma najugaqarluni. Taakkua kinguaari Lavitsikkut qallunaatut oqaluttarput suli? Tassami tassa angerlarsimaffimminni tuluttullu qallunaatullu oqalupput. Aamma uagutsinnut qallunaatut akornatseqanngivissumik oqalupput. Aamma qitornai naapitavut aamma qallunaatut aamma oqalupput. Taavalu tassa maannakkut nunaatilissuartut oqartariaqarpugut suliaqarpoq nersussuarnik pigisaqarluni taakkulu nioqqutigisaralugit qeqartami tassani. Qanoq nunarput ilisimatigiva tassami? Nunarput ilisimaneqarpallaanngilaq, taama oqartariaqarpugut. Taxachaufførip peqqutigimmassuk aamma suminngaanneernersugut taava Kalaallit Nunaat taagaluartigu iluamik paasinngimmagu oqarpugut tassa silarsuarmi qeqartat annersaat. Taava taamaaleriarluni aatsaat paasinnilerluni assut qiianarnerarlugu apersuutigaa sermersuarmillu tamarmi poornikuusoralugu tassa angaaginnarparput. Soorunami aamma kisianni naqqillugu sineriaani uagut inuusugut sermeqanngitsumik. Kisianni nunatsinni ilisarisimanninni aamma annertooq taama oqartariaqarpugut. Sankt Crossimi restauranteqarpoq qallunaat ingerlataanik, tassanilu tassa kalaallit maannakkut raajai nioqqutigalugit ingerlappaat, aamma oqarpoq soqutiginninneq alliartuinnartoq. Kiisalu aamma nioqqusiagut tamakkua aqqutigalugit ussassaarinaat ingerlalerpata isumaqarpunga nunatsinnut aamma ilisarinninneq kiisalu aamma nioqqusiatsinnik soqutiginninneq aamma alliartorumaartut. Taamatut angalanissat qanoq ililluni pilersinneqarami? Qanoq? Tassa Inatsisartut kissaatigisimavaa siullermik Danmarkip naalakkersuisua aqqutigalugit Thulemi sakkutooqarfimmut tunngasut oqaloqatigiinnissutigissagikka. Ilaatigut Thulemi aningaasaateqarfeqalersinnaanera Thulemut tunngasumik Amerikamiut namminneq aamma akiligaanni. Kiisalu aamma sikunik aserorterisinnaaneq Diskobugtimi Amerikamiut sikunik aserorterutaat atorlugit. Aamma taakkua oqaloqatigiinninni aamma ilaatissimavakka. Kiisalu aamma allarpassuit Kalaallit Nunaannut tunngasut tassa sakkutooqarnikkut atortorissaarutit taarsersugassat sorpiaanersut tamarmik aamma erseqqivissumik nassuiaatigineqarput apeqqutigisagullu tamarmik aamma akineqarlutik. Kisianni aamma Kalaallit Nunaanni nioqqusiai. Tassa New Yorkimi saarullinnik qerititanik niuerfigisagut. Kiisalu aamma Kalaallit Nunaanni raajat Amerikamiut aamma sungiunniassammatigit aammalu nioqqutigineqarsinnaanermut periarfissaq ammaanniarlugu aamma attavissarsiorsimavagut. Tassalu aamma iluatsittumik San Franciscomi qallunaat ukiuni 30-ni tassani najugaqarsimasoq. Taanna maannakkut raajanik nassassorniarneqalerpoq taamaalilluni aamma Amerikamiut kalaallit raajaanik kisiannigooq assammik ameraajakkanik taamaattunik pisiortornissaminut assorujussuaq eqqaavoq. Tassa imaappoq Inatsisartut kissaatigisaat tunngavigalugit angalanissaq taanna aaqqinneqarsimavoq unalu Sankt Thomasimut ingerlanertaa taanna ambassadørip Todmannip kissaatigisimavaa Washingtoniminngaanniit qeqertaat aamma Danmarkip pigisimasai takujartoqqullugit. Aammalu tassa Todmannip kissaatigisaatut aamma Sankt Thomasimi taanna naalagiartissinnaasimavunga aamma. Taakku asserpassuit aajuku taakku tulleriiaassavagut. Naalagiartinnera taanna eqqartulaariaruk. Naalagiartitsineq tassa taanna aallartippoq. Tassa taakkua tulleriiaarnerat najoqqutaalugit takuneqarsinnaavoq pallittaalisaasimagaluartoq siornatigut qallunaat pallittaalisaliarisimasaat tassami taamanikkut aamma inuit uajaasunit, piiaasunillu orninneqartarsimapput qeqertat annertuumik taakkua. Taamaattumik pallittaalisaqarpoq arlalinnik, taavalu taanna illoqarfiup qeqqaniittoq. Taassuma kaaluisaani naalagiarneq aallartipparput palmisapaataanni. Palasit marluulluta. Taavalu aamma tussiaqattaartoqarluta. Sapaammut palmisapaataanut tunngasunik allassimaffiit nikittaalluta atuarpagut palasilu taavalu tussiaqattaartut akornatigut akunniliisarlutik. Tassanngaanniit taava oqaluffimmut ingerlaarpugut. Tassanilu Ingerlaarnitsinni aamma palmit avalaqutaanik tigumiarlutik ingerlaarnerat aamma alutornaqaaq. Tamakku ingerlaqaterpassuit sunakua soorlu assigiinneq atisallit? Tassa ila imaattup oqaluffiup erinarsortartui. Arnat, taava naalagiarnermi aamma taakku tussiaqattaarlutik peqataapput. Taava naalagiarnermi tassani uagut naalagiartarnitsinninngaanniit allaanerulaarpoq. Naalagiarnerminni assorujussuaq nerliviliarneq uagutsinninngaanniit salliutippaat. Soorunami lutserikkuugaluarput, uagutsitulli aamma naaggaartuullutik. Kisianni naalagiarnermikkut aaqqissuussinerat allaanerusoq malunnarpoq. Tassa aamma oqartariaqarpugut katuulerpalaarnerusumik naalagiarnitik aaqqissuussimavaat. Kisianni assut naalagiarneq alianaappoq. Taavalu taanna tuluttut ingerlapparput palasit pingasuulluta. Tassa uanga oqaluussivunga tuluttut taanna Qeqertanut tamanut aamma raatiukkut aallakaatitaavoq. Taava nerliviliartitsivoq aamma palasi aamma aapparisara aamma peqatigalugu. Tassanilu aamma maluginiarsimavara nerlivimmi agguaaleratta timiusat angisuut napisarlugit imaallugit tunniussuuppagut taavalu imaattormi viinnimik tunisinissami imertarfeqanngillat. Taavalu taanna imertarfik tamaat mikittaallugit. Tassa qanga aamma soorunami nunatsinni taamaaliortoqartarsimasoq nalunngilarput. Kisianni maannakkut taanna uagut qimassimavarput inuillu tamaasa immikkut imertarfissaannik tunisarlugit. Taanna allaasutigaa aamma suli atugaat Sankt Thomasimi. Kisianni tassa malunnarpoq. Qeqertat taakkua aamma ilagiinni arlalippassuarnik najorneqartut. Aamma Kalaallit Nunaanni maani naluneqanngitsoq qanga qatanngutigiinniat. Tuluttut Moravian Churchimi taasarpaat. Qatanngutigiinniat aamma annertoqisumik suli qeqertani taakkunani ajoqersuipput. Kisianni ilimaginngilara nunatsinninngaanneersunik tamaaniittoqarnissaa. Tassa qeqertat taakkua ukiut 1600-qarneranili Danmarkip attaveqarfigilersimavai. Siullermik Hollandimiunit pigineqaraluartut taavalu aamma franskinit. Kisianni qallunaat tassa 1600 naajartornerani pulajartorsimapput. Taavalu qeqertat pigisamittut aamma isigilersimallugit. Soorlu aqquserneq suli qallunaatut ateqarpat? Tamarmik tassa qallunaatut suli ateqarput. Soorlu taanna illoqarfik una pallittaaseqarfigisarsaat Charlotte Amaliamik ateqarpoq. Taavalu aqquserngit tamaani qiviaraanni qallunaatut ateqarlutik Nørregadikkut, Dronningens Gade, Kongens Gade, Vimmelskaftikkut tamakku tassa qallunaatut aterisatit tamaviisa suli pigivaat. Taamaattumik eqqumiigajaarpoq, qiviakkat tamarmik qallunaatut ateqarlutik kisiannili inuttaat tamarmik tuluttut oqalullutik. Uagut maani oqaasinnaaqarpugut nunarput eqqiluitsuutigut. Taakani qanoq ippat? Isumaqarpunga tassa taama oqartariaqartoq. Eqqiluilluinnartumik aamma nunartik paariniarsarigaa nalunanngilaq. Qeqertat ilaat una Sankt Johnimik atilik. Taassuma sissaa najugarput tupinnaannavissumik alianaatsoq malunnarpoq. Taanna isumaqartaraluaratta ilaannikkut uagut ingasaattumik tamaani assilisat, imaq tungutsorilluinnartoq aammalu sioqqat qaallorilluinnartut ingasaasut isigisarpagut. Kisianni tassa taamaapput. Tupinnaannartumik aamma nakkutigeqqissaarneqartut sissat tamakku nalunanngillat eqqiluitsuutinneqarnissaanut. Tassa tamakkua inupparujussuit najugarinngilaat. Makkua illoqarfissuit aqqusaakkasi qanoq ippat? Tassa New York uanga taanna illoqarfissuaq 12 millionit tikillugu inulik arlaleriarlugu tikittarpara. Kisianni illoqarfissuaq taanna nuannarivallaarneq ajorpara aamma assigiinngitsorujussuarnik niarneqarami. Tassani ilaatigut aqqusiniinnarmi inuit siniit puigunut poorlutik tassa nalasut aammalu saneqquneqartarput soorlulu aamma ilaatigut isigineqarnatik. Tassa Amerika inuit pisoorsuillu piitsullu assigiinngitsorujussuarmik inuuffigigamikku. Aammalu ilaatigut soorlu New Yorkimi aamma negerit immikkut aamma illoqarfiup ilaani aamma immikkoortortaqarlutik. Kisianni illoqarfik Washingtonitut ittoq, tassa Naalakkersuisut illoqarfigisaat taanna. Taanna nuannersuup alianaatsuullunilu aammalu una assigiinngitsuarmik aallartitaqarfiit tassaniikkami. Kiisalu oqartariaqarpugut negerit illoqarfimmi tassani aamma amerlanerupput. Kisianni illoqarfik aamma imatut aaqqissinartorujussuartut oqaatigineqanngilaq, tassa aamma pinerlunniarfittullu aamma allatullu Amerikami naapilassanut aamma ilaatinneqarpoq. New Yorki oqaatigineqarpoq agguaqatigiissillugu. Tassami inuit 12 millioner, 15 millioner tungaanut ilaatigut ingerlasoq oqaatigaat. Ukiumut agguaqatigiissillugu inuit 1500 missaat tammaavillutik tammartartut periarfeerullutik. Tassalu agguaqatigiissillugu unnuat tamaasa inuit pingasut periarfeerullutik tammartartut oqaatigineqarpoq. Tassa aamma soorunami aamma aaqqissinartuinnarnik inuuffiunngitsoq najunanngilaq. Nunarsuaq angeqaaq. Aamma illit angalagaatsaartartorujussuanngorapput manna tikillugu. Suna ornissallugu nuannarineruiuk? Tassa tikissimanngitsakka tassaapput Amerika Kujalleq. Amerika Kujalleq taanna tikissimanngilaq, kisianni Amerika Avannarleq aammalu maannakkut qeqertat tassa Sankt Thomasikka maaniittut aamma tikissimavakka. Afrika aamma suli tikissimanngilara. Kisianni Europap annersaa tamaat angallavigisimavara aamma. Kiisalu oqaatigissavara russit aamma qaaqqusimammannga arlaleriarlutik aamma Russip Nunaannut tikeraqqullunga. Taamatut aamma Tuluit Nunaata Naalakkersuisuisa aamma qaaqqussat aamma qangali tunniussimavaat. Kisianni tassa piffissakka tajoqqutaralugit suli periarfissinngilanga taakkua orninnissaannut. Isumaqarpunga russit qaaqqussutaat ilassiniarumaarlugu, tassa Amerikap 81-imi qaaqqummanga taava kinguninnguatigut aamma russit qaaqqusimagaluarpaannga. Kisianni tassa naammassinnaasimannginnakkit maannakkut eqqarsaatigaara taamaalillugu naammassiniarumaarlugu. Nunani tikissimasanni sorleq nuannernerpaatippiuk? Tassa assigiinngeqaat, Amerika aamma kitaa manna Californiakkut alianaatsupilorujussuupput nunat. Aamma najussallugit nuannersut assut. Kisianni oqartariaqarpunga qeqertaaqqat ukua tikitakka. Tassa nunani tikittarsimasanni alianaaginerpaasattut isigaakka. Aamma malunnarpoq ukiup aasarlu ississusiat imaattunngitsoq, nikerarpallaanngitsoq. Tassa taamaaginnangajattumik kiassusillit. Kiassusillit. Kiaqaat. Tassa kiaqaaq oqartariaqarpugut uagutsinnut ullooraangat seqinerlu kiatsilluarluni tassa. Aneerfigissallugu kajumiinnanngilarluunniit. Aamma naalagiartitsigama annoraarsuaq peertariaqarsimavara taava annoraaq Qaqortumi assiillunga, tassa kiannersuaq taama ittoq. Aamma mersornapajaaqimmat. Taakku ilakka palasik aamma Qaqortunimmi aamma takuneqarsinnaapput, lysbiliani Qaqortunik annoraarsuaqarpoq Saattunnguani. Taavalu uanga nammineq annoraarsuara assorujussuaq kialluni aamma seqinermut taama annertutigisumik. Annoraarsuaq tammaraluarpoq. Annoraarsuaq kuffertera tammaraluarpoq, kisianni tassa tikeriikatappoq pissarli. Aamma qujanartumik ajoqusersimanngilaq tassami. Aqqutaa tamaat ikaarsimallugu. Aqqutaa tamaat ikaarsimavaa. Tassa aappassaa taamaalillugu annoraarsuara oqartariaqarpunga kingulerulluni takkuppoq. Aamma Canadami Calgarymi qallunaat oqaluffianni naalagiartitsigama siornaanngorpoq. Taava tassani aamma aallaratta aamma annoraarsuara timmisartumi sakkutuut timmisartuani aamma periarfeerukkaluarpoq. Kisianni aamma angerlamut aamma takkuppoq. Tassani angalinni kingullermi qujanartumik erlaanik naammattoorsivitit. Ilaana qujanartumik aamma naammattoorsarpugut, tassa imaappoq oqaloqatigiissutit tamarmik ilungersunartuusaraluarput naalakkersuisunut pingaartumik tunngasut. Kisianni aamma angalaarluni taama ittoq inuit naammattuukkat, aammami inuit assigiinngitsorpassuarujussuusarami. Kisianni tassa malunnarpoq kalaallinik aatsaat takunertik ilaatigut uisaallaatigisaraat. Tassami uanga taamatut apersorneqaqqissaartarpunga ilumoornersoq kalaaliunerlunga. Tassalu kalaallit taama takorloortarsimagunaramikku tassa sikisarlutik qimaguttarput kingumullu qiviaqattaartuartarlutik kalaallimik takunertik tupigalugu. Ulussakka pussukkaluarneq ajorpaat. Taanna misilinngilaq. Aamma immaqa taalaarsinnaavara imaattumi, Soorlu umiarsualivik taama ittoq takugaanni. Makkulu umiarsuarsuit tassa imaaginnaavillutik angalasut akornanni. Aamma timmisartut imaanut mittartut annertoorujussuarmik atorneqarput. Tassa tupinnaannavissumik oqartariaqarpugut Amerikamiut tamakku tungaatigut aalajangersaanerisa eqaannerunerit takuneqarsinnaapput. Tassa umiarsualivimmi taama angallanneq angitigisoq saniatigut aamma timmisartut imaanut mittartut aamma atorlugit angallanneq ingerlanneqarluni. Tusaamajuarput taanna Pentagon sunaana. Tikitavit ilagivaat aamma ila. Pentagon tassaavoq Amerikap illersornissamut qullersaqarfia. Taannalu oqaloqatiginnitsinni tassa Thulemut tunngasut tassani eqqartorneqarput. Taavalu aamma Kalaallit Nunaata sakkutooqarnikkut Amerikap illersorneqarnissaani inissisimanera. Inuit oqaatigineqarnerat najoqqutaralugu 20.000-it tassani suliffeqarput. Tassami aamma nakkutigineqarnera imaannaanngeqaaq. Aamma nakkutilliinerit, tassami aamma silarsuarmi inuunermi sumiginnaanerit ilaanni annertusaqimmata. Taava senaatimi oqaloqatiginnikkiartorlunga Alaskami senaatimut ilaasortaq, tassa imaattoq Inatsisartuuni qulliunerusuni ilaasortaq. Oqaloqatigiartorakku. Malugaara iseratta toqqaannartumik illorsuarmi ingerlanngilagut. Iseratta nunap iluanut ingerlanneqarpugut, taava nunap iluatigut qimuttuitsunik aatsaat senaatimut ingerlavugut. Tassa ilaasortat kisimik aqqutigisinnaasaanik. Taava tassa tamarmik aamma isertussat nakkutigineqarlutillu pineqarput. Tassanilu senaatimi ilaasortat oqaloqatigineranni ataaseq assut imaattorpara, nuannaraara oqarmat ilumoornerarlunga. Oqarfigigakku Amerikami uagut puisip amiinik eqqussinnaatitaanngilagut. Aamma tamakkua tamarmik inerteqqutaapput, kisianni nalunngilarput Amerika tassa Alaskami Aleutini annertuumik puisinniartoq. Puisillu amii Kinamut Hongkongimut nioqqutigisaralugit. Taanna ilumoornerarpaa Japanimiullu kiisalu aamma russit namminnerlu puisinniarnermik annertuumik ingerlasaqarlutik. Kisianni malunnarpoq aamma Amerikami namminermi Amerika taamatut marloqiusanngorluni iliornera maannakkut aamma upperartorneqartalersimasoq. Neriuppugut aamma taakku paasissutissat nunami nammineq apuukkumaaraa uagut. Paasigamiuk aatsaat taama erseqqissutigisumik puisitatta amii Amerikamulluunniit akigaqqusaanngitsut. Naalakkersuisuni ilaasortat tamakkua aamma ilissi soorlu siunnersorteqartarpusi aamma assigiinngitsutigut. Tasakkua aamma siunnersorteqartarpat? Tassami assersuutigalugu taanna senaatoraq pulaagarput. Tassa Alaskami qinikkat marluk senaatimut ilaasortaapput. Tamarmillu allaffimminni tassani 50 tikillugit siunnersorteqarput. Inuk ataaseq 50 missaani siunnersorteqarluni. Tassanilu siunnersuisoraa tassa apeqqutit Asiamut tunngasut, Afrikamut tunngasut, Europamut tunngasut, aningaasarsiornermut, illersornissamut allarpassuarnullu tunngasut. Tamarmik immikkut paasisimasalinnik siunnersorteqarput, tassalu oqarpoq senaatori ataaseq tassa 50 missaani sulisoqartoq siunnersortiminik. Siunissami qanittumi pilersaaruteqarpisi angalaqqinnissami arlaannik? Uunga angalaarninni ilanngullugu taava qaaqqussumik nassataqarpunga Inatsisartunut. Tassa Inatsisartuni maannakkut partiit pingasut, Siumut, Atassut aamma Inuit Ataqatigiit aallartitaat Amerikami angalanissaannut qaaqquneqarmata. Taannalu maannakkut Danmarkiliaruma Amerikap ambassadørianut oqaloqatiginnissutigissavarput qaqugu pisinnaanera neqeroorutigalugu. Taamaalilluni Inatsisartuni partiit tamarmik ilaatigut Kalaallit Nunaata Amerikamut tunngatillugu inissisimanera, aamma illersornissakkut inissisimaneranut tunngasut paasissutissat aamma Amerikamiut soorunami nassuiaatiginiarpaat erseqqissumik taamatut Inatsisartuni aallartitami. Juul Taak, qujanarsuaq anginninni oqaluttuarat. Thank you very much. Qujanaq.